Amen. He has done great things. Hallelujah. Has done great things. Hallelujah. Great things. Bless his holy. He has done great things. Done great things. Hallelujah. Done great things. Hallelujah. Great things. Bless his soul. Let's worship him tonight, saints. Amen. He has done great things. Hallelujah. Great things. Hallelujah. Great things. Bless his holy name. I love him so. I love him so. Hallelujah. I love him so. Hallelujah. I love him so. Oh, He's so good to me. God answer. God answers prayer. Hallelujah. God answers prayer. Hallelujah. God answers prayer. He's so good to me. I love him so. I love him so. Hallelujah. I love him so. Hallelujah. I love Him so. Oh, He's so good to me. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let's sing the song, amen. Only the chorus. Amen. I know the master of the wind. Amen. Amen. Let's only sing the chorus as we're going to pray. Amen. We're going to ask our precious brother. Amen. Brother Bongingosi to step forward and open the service in the word of prayer. Amen.
I know the master of the wind. Oh, the maker of the rain. He can calm the storm and make the sun to shine again. Oh, I know the master of the wind. Oh, yes, I know I know the master of the wind. Oh, I know the maker of the rain. He can calm the storm and make the sun. To shine again. Oh, I know the master of the wind. Oh, Lord, I know the master of the wind. Oh, I know the maker of the rain. He can calm the storm. He can calm the storm and make the sun to shine again. Oh, no. I know the master of the wind. Oh, I know, I know, I know. The master of the wind. Oh, I know. the maker of The rain. He can calm the storm He can calm the storm and make the sun to shine again. Oh, I know. the master of the wind. Brother Bongos, please step forward, my precious brother. Amen. Singaqubutha inhloko zethu bawethu namandla sibuyela kuthi wasifanele endlini yakho wasokunqula wasokubonga Thixo sibongisa igama lakho sowenze ngcwele wena bawethu wena omkhulu wena uThixo ofuna udunyiswa abantwana bakho iswene imbongozo kuwena bawethu sowane wanqula nje zingelosi kodwa ufuna even onyana nentombi zakho zosimbongozo kuwe Thixo wethu nawe silapha nje emva kwemini okuhle nabawethu siza kuwe Thixo ke sicela yona usincede sikwazi ukwazana nawe ngokungcono Thixo Thixo sifane kunye noDavid Thixo uDavid uthi wena bawethu njengexhama inxele amazwi wethu umthombo wobomi wenze njalo umphefumulo onqane uThixo ophilileyo Thixo wethu anazi manje kanjalo xa wena Thixo ukwazi ngakumbi kwazi ukwazi nguwe Thixo wabe kunqane emntwini umuntu okwazi uza kuthi usondela kuwe kuphela Thixo kodwa endleleni Thixo khona isiphazamisa endleleni uyisubstitute kubeka ngisathana kodwa sikwazi ukuyisa into nayo usathana ibeka endleleni lethu sikwazi nayo imiqobo Thixo ephosayo ukuthi wena bawethu sikwazi ukuphila ngawo izwi lakho ngamandla akho Thixo sicela ukuthi sikwazi Thixo ukwazi ukuthi uyingcwele evuma ikhosi ingcwele into zonke uqhubeka nozikhela ukuthi enze kummangaliso Thixo sikwazi ngizivumela usathana usoyise endleleni Thixo wethu sibika xa unyana olahleko wathi mhlawumbe wamka endlini katata akhe Thixo wethu yahamba bukabuke lizwe kodwa Thixo awufika endleleni kwethu Thixo sitya emigqomeni sitya kwethu into ezingalunganga Thixo wethu kodwa wakwazi umhlangu wathi Thixo umsindo zakuthi nawo kumbi wazi uphe inhliziyo othobekileyo inhliziyo ukwazi ukuzithola ukwazi uzakuthi ukwazi ukuthi Thixo ngiqoli Thixo wethu ndikonile ngicela wena ngixole Thixo wethu siba inhliziyo ezinjalo inhliziyo eziguqukayo amaxesha onke cela Nkosi Thixo usondela kuwe Thixo ngamlanhloni Thixo sabe ukuthi isibombele phambi kwakho nokubuze phakathi kodwa osande Thixo khona ifihlele phambi kobuso bakho yena bawethu wonke into uyazi ukuthi ubomi bethu
ongatsho sicela ukuthi inkosi eCalvary inkosi imzali ngosithi wakwazi ufike eCalvary nabawethu abawethu zozo lafike zaqola khona nabawethu eCalvary uqothe into olukhulu ukuthi uThixo ufike qabathi ukuthi asikwathi even uthandaza kodwa ngenxa yeCalvary inxa yegalonyana kwasifele eCalvary nabawethu xa ujonga izono zethu ukuthi ngapha igazi lonyana wakho kwazi ukuthi bathi singcwele Thixo wethu because ngaba sisono ngiyothe indawo yethu wena abathi abantu kade sikona Thixo wethu wathatha indawo yethu kwazi wena uvise abantu banyulu phambi kobuso bakho nabawethu qola sikhile endle kumbangaliso sikwazi ukuphila ngayo kwazi uqona kuma umuntu akubongile Thixo wethu ecula ingoma zaseCalvary ecula ingoma Thixo seziyoni icula Thixo wethu wazivusela umoya wethu Thixo wethu wazi ukuthi ingoma Thixo wethu useyimpheliso ingoma Thixo wethu namandla Thixo wethu oguquka Thixo wethu khumela uDavid Thixo naye wacula nje ingoma Thixo wethu xa usale ungena ngamadimoni uma kwamadimoni ngokusala Thixo wazi uphila kodwa wama umqabaqaba levinika wena bawethu cela ukuthi lapha phakathi endlini bathi Thixo kaphilanga even nasemphefumulweni Thixo kwazi ukuphila through ingoma zakho Thixo wethu through indumiso even through preaching Thixo sivula kuwe ngomthandazo emva kwemini Ngicela ukuthi uzise ubukho bakho nena bawethu because phandle kwakho ayikho inhlangano kwethu Thixo ufuna nje ukuhlanganisa kwabangcwele kodwa ufuna uThixo phakathi kwabangcwele nabawethu kodwa uthi wena wethu izulu lakho lingasengelize uhlanganisa kwabangcwele wena bawethu njengoba ilisiwe kwabanye sikwazi ukuthi la uhlanganisa abo ukho abangcwele athi ufuna ukuya lapho Thixo wethu uselo unqane fellowship unqane Thixo wethu lokwazi izulu lakho nangakumbi lihle igama lenkosi yethu Jesu nabawethu amen. Hallelujah. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art well. Let's worship him, saints, amen. Don't look to your neighbor, don't ignore everything, amen. Holy Spirit, thou art welcome Holy Spirit, thou art welcome Omnipotent Father of mercy and grace, oh thou art well. Let's worship him, saints, amen. I say holy, holy, come this place. Holy Spirit, Spirit, thou art welcome in this place. Oh yes, omnipotent Father of mercy and grace, oh thou art welcome in. For the last time, I say holy, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in
Amen. Singahlalani phansi bangcwele. Amen. Brother Bongi Nkosi kawuphinde mkhonzi kaThixo. Amen. Just collect the offering. Amen. And the evening tithes. Amen. Amen. Hallelujah. I don't have any song item before me. Amen. So please, if you have a song item, let the brother know, amen, that you have a song item. Amen. Let's sing the song, amen. Lord, I'm casting all my cares on you. Amen. Amen. You love me, I know you love me. Redemption by blood. That's a great love story. Oh, oh, full restoration, full redemption. That's what 7 angels in the cloud testify. My Redeemer's no longer dead, but risen. He's coming back for you and me. Oh, oh, Lord, I'm casting all my cares on you. Oh, I know you love me. I know you love me, Lord. Redemption by blood. That's a great love story. Oh, oh, full restoration, full redemption. That's why 7 angels in the cloud testify. My Redeemer's no longer dead, but risen, and is coming back for you and me. Oh, Lord, I'm casting all my cares on you. I know you love me. I know you love me, Lord. redemption by blood. That's the greatest love story. For restoration, for redemption. That's what 7 angels in the cloud testify. My Redeemer's no longer dead, but risen, and is coming back for the last time. Oh, Lord, I'm casting all my cares on you. I know you love me. I know you love me, Lord. redemption by blood. That's the greatest love story. Oh, oh, For restoration, full redemption. That's why 7 angels in the cloud testify. My Redeemer's no longer dead, but risen, and is coming back for you and me. Singathobisana inhloko zethu. Thixo sibuyela kuwe Thixo ngeshumi nemnikelo. Thixo abantwana bakho endlini nawe endlini obuncwane. Thixo wethu masize kuwe Thixo wethu ngokukhulu. Wena uthi wena itsikeleza kwemazulwini Thixo wethu. Uthi umuntu anikele uqhutshwa inhliziyo yakhe. Nabantu bakwasize kuwe Thixo wethu ke. Bathimbalele alendele kuwa wena uthembise uzaluse sesithembiso sakho nabawethu. Qoya uzijendle ngomangaliso. Phele uthi umthandazo yawo Thixo wethu ke. Igama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. So we don't have any song item. Amen. So let's sing this song together, amen, while we are all sitting. Let's just sing the chorus, amen. The shaking, my sister, amen.
we'll sing the shaking. Amen. We'll just sing the chorus. Amen. I will ask the backup singers to help me with it. Amen. So it will be our song item as a church. Amen. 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 We'll sing together. Amen. Yet once more, Lord, shake not just heaven, but earth, and many stars are being moved out of place. But there were some who stood with pleasant Orion in every age, who gave the fastest day, and know the power of heaven are shaking. We receive the kingdom that cannot be moved, all that can be shaken, it will be shaken. Let thy word, Lord, shake us into place. Yet once more, Lord, amen. Oh, yet once more, Lord, we shake not just heaven but earth, and many stars are being moved out of place. But there were some who stood with Brenham and Orion, and every age who kept the fastest day, and know the power, says amen, and know the powers of heaven are shaking. We receive the kingdom that cannot be moved, all that can be shaken, it will be shaken. Let thy word, Lord, shake. For the last time, amen. Yet once more, Lord. Oh, yet once more, Lord, who shake not just heaven but earth, and many stars are being moved out of place. But there were some who stood with Brenham and Orion, and every age who kept the fastest day. Know the powers, amen, and know the powers of heaven are shaking. We receive the kingdom that cannot be moved, all that can be shaken, it will be shaken. Let thy word, Lord, shake us into place. Let thy word, Lord, shake us into place. Let's give the Lord thanks for praise, amen. Amen. Brother Elijah, maybe you can just call the pastor, amen, to step forward, amen. Let's sing one song as the pastor will step forward, amen. New things are being declared.
I know very soon I'll be raptured out of here. Angel of God is here, leading our souls into the invisible, the inaudible, the inconceivable. Faith to believe for the impossible. Oh, in this new day. oh, new Things are being declared. I know very soon I'll be raptured out of here. Angel of God is here, leading our souls into the invisible, the inaudible, the inconceivable. Faith to believe for the impossible. Oh, in this new day. eyes have not seen. Amen. Eyes have not seen, nor has heard the things that God has prepared for those who belong. But in this day, God displayed. If you say nothing shall be impossible unto you. Oh, new New things are being declared. I know very soon I'll be raptured out of here. Angel of God is here, Leading our souls into the invisible, the inaudible, the inconceivable. Faith to believe for the impossible. Oh, Let's sing the bridge, amen. today. oh no, Oh no. Let me dedicate Declare my my praise. praise. Oh, Oh, Son, I fall for myself. oh no, let me dedicate my praise. Oh, Son, you hold on there for these people. I I fall for myself. myself. Let's all stand and say amen. I know very soon I'll be raptured out of here. Angel of God is here, leading our souls into the invisible, the inaudible, the inconceivable. Faith to believe for the impossible. Oh, I know very soon for the last time. I know very soon I'll be raptured out of here. Angel of God is here, leading our souls into the invisible, the inaudible, the inconceivable. Faith to believe for the impossible. oh, in this New day. Let's bow our heads and close our eyes as we pray to the Almighty God tonight. Amen. Heavenly Father, it is in the name of our Lord and Savior Jesus Christ that we come before your throne of grace. We thank you for this day. Thank you for your love. Thank you that we could be found in your presence. We are gathered together in such a fashion, Lord God, Heavenly Father, because of your name.
It is in your word where it says, where two or three are gathered together in my name, I will be in the midst. We are so careful, Lord God, never to gather in any other place, in any other name, but in your name, Lord God. We pray that you may bless us even tonight as we're going to speak your word. Hide us behind the cross of Calvary. Feed our souls, Lord God, with the manna from heaven. Spiritual food in due season. That's going to change our hearts to the hearts of the fathers, O Lord. Bless the preaching of the word and the reading of the word and your children that are here to listen to you. Heavenly Father, we commit everything into your hands. In the name of the Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. God bless you, saints. Qinisile bangcwele Great to in the wonderful name of the Lord and Savior Jesus Christ. nibulisa ngegama elihle lenkosi Jesu Kristu. I'm glad and happy to see you. Ndiyavuya ukunibona. Amen. It always feels like a long time. Kuhleli kubonakala ngathi ixesha elide. So we are glad Ngakho siyavuya to be together again. ukuba kunye kwakhona. The brothers, they are giving me the mic that's not louder. I see. They are taming me a bit. Okay, let's turn to the word of God and read the word and take our seats. Masitsheleni ezwini likaThixo sifunde izwi lenkosi sihlale phansi. I'm going to read in the book. I'm going to read from the message I spoke on in Benoni. Ndizokufunda ndishumayele kulamyalezo ebendishumayele wona eBenoni. There's things that I feel we can get into here at home. Kukho izinto endiziva ngathi kufuneka singene kuzo asilapha ekhaya. Amen. So I'll touch on some other things right under that heading. Ngakho ndizochukumisa into ezithile phansi kwesihloko. I will give it a title tonight. Ngizoyinikeza isihloko ngobusuku banamhlanje. The greater glory of the Omega Bride. Uzuko olukhulu kumchakazo ogqibela. Amen. The greater glory of the Omega Bride. Uzuko olukhulu kumchakazo ogqibela. Let's turn to the book of Haggai, Sitshile encwadini kaHagayi chapter 2. sahluko sesibini. We'll read from verse 1. Sofunda kusukela kumqolo oqala. In the book of Haggai, chapter 2, from verse 1. Encwadini kaHagayi sahluko sesibini umqolo oqala. Amen. We'll read some few verses in there. Sofunda imqolo ibembalwa pha. Amen. To those that don't know, Kwabo abangaziyo, Haggai is in the Old Testament. uHagayi uKwiTestament endala. So don't look for it in the New Testament. Ngakho sani kumkhangela kwiTestament entsha. You go to the Old Testament. NekwiTestament endala. But to make it easy for you, Ukwenza iyenze belula kuwe. if you know where Malachi is, Uma ukwazi uba uMalaki uphi, the book before Malachi is Zechariah. incwadi engemva koMalaki nguZechariah. And the book before Zechariah is Haggai. Nencwadi emveni koZechariah incwadi kaHagayi. So it's easy to get. Kulula ukuyifumana. You go to Malachi, Uya kuMalaki, and everybody must know where Malachi wonke is. umuntu ufuneka amazi uba uMalaki ayindawoni And then eBhayibhelini. you move to Malachi to Zechariah, Ubuye umva uze kuZechariah, then you go to Haggai. uze emva kwakhona uze kuHagayi. Chapter 2, verse 1. Sahluko sesibini umqolo oqala. In the 7th month, in the 21st day of the month, came the word of the Lord by the prophet Haggai, saying, Speak now to Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua, the son of Josedek, the high priest, and to the residue of the people, saying, Who is left among you that saw this house in her first glory? And how do you see it now? Is it not in your eyes? In comparison of it as nothing. Yet now be strong, O Zerubbabel, say the Lord. Be strong, O Joshua, son of Josedek, the high priest, and be strong, all you people of the land, said the Lord, and work, for I am with you, said the Lord of hosts. According to the word that I covenanted with you when you came out of Egypt, so my spirit remaineth among you. Fear not. For thus saith the Lord of hosts, yet once it is a little while, and I will shake heavens and the earth, and the sea and the dry land, and I will shake all nations, and the desire of all nations shall come, and I will fill this house with glory, saith the Lord of hosts. And the silver is mine, and gold is mine, saith the Lord of hosts. The glory of this latter house shall be greater than of the former, saith the Lord of hosts. In this place
will I give peace, said the Lord of hosts. May God add the blessings to the reading of his word. uthixo makongeniseke lifundo kwezwi lakhe You may take your seats, amen. ningathetha izichopho zenu. Amen. We greet you once again in the name of the Lord Jesus Christ. Siyanibulisa kwakhona ngegama lenkosi Jesu Kristu. Siyavuya ukunibona endlini yenkosi. Yeah, just you pass a Sunday, Uchithe nje ngecawe it feels like a long time. kubonakala ngathi ixesha elide kakhulu. I've been thinking it's for 3 Sundays Bengicinga zicawe ezintathu I've not ndingekho been apha- here. ndingekho apha Amen. So, but we come and see each other kodwa sifike sabonana in midweeks. Amen. kwinkonzo zaphakathi evikini. May God really bless every one of you. uthixo makasikelele omnye nomnye wenu Amen. In the name of the Lord and Savior Jesus Christ. ngegama lenkosi Jesu Kristu. I'm bringing greetings from Benoni and Pastor Mahere. Ndizisa imibuliso esuka eBenoni kuMalusi Mahere. Yeah, so they greeting the church. Ngakho babulisa ibandla. We had a wonderful time that side. Besilexesha elihle kakhulu kwela cala. Amen. And I believe you had a wonderful time this side Ndiyakholwa nani benixesha elihle kweli cala. with Brother Gavin. Amen. No mfundisi uGavin. So I listened to the message. Ndiye ndamamela umyalezo. We thank the Lord Siyabulela inkosi. for different gifts, Ngeziphiwo ezahlukileyo. different gifts that come, Neziphiwo ezahlukileyo ezizayo and we are flexible. ezikwazi ukoluleka. We are flexible Siyakwazi to ukukhululeka be able to receive all these blessings. ukuze sikwazi ukutsala insikelelo kuzo zonke iziphiwo. May God bless you. Thixo makanisikelele. I'm speaking tonight, Ndithetha ngobusuku banamhlanje. amen, on the greater glory of the Omega bride. Ngosuku olukhulu kumtshakazi ogqibela. This bride Lona umtshakazi receives a glory wamkela uzuko like you've never seen in the other brides. ongakaze ulubone kweminye imitshakazi. God has promised it. uThixo uyithembisile. Until he gave Brother Branham a preview of the bride. Umzala Branham adathi kubona kungaphambili komtshakazi. He saw the Alpha bride, Wabona umtshakazi oqala. and he saw the bride, Wabona umtshakazi. and he saw the churches, Wabona namabandla. and the rock and roll church, Wabona America church, namabandla acula umculo oqengekayo. America church going in the tune of rock and roll, Melika lihamba ngalomculo until the okujuxuza. prophet was crying. Umprofeti wodwa walila. Is this what I've produced? Iyona lento endivelisileyo. But then came the voice, Kodwa kweza ilizwi. no, the bride shall come, Umtshakazi usezokuza. shall come again. Uzokuza And kwakhona. he saw the bride Wabona umtshakazi marching in the right tune of music, ehamba ngesani somculo oqondileyo. marching on one soldiers. Ehamba kumculo umculo wamajoni. Amen. And the voice was showing Iphimbo lalibonisa that the bride ukuba umtshakazi at the end time ngexesha lokugqibela shall be as God has said it. uzokufana ngalendlela uThixo athethe ngayo. Whether you are ready or not, Noba ulindele noba ulindelanga. or you are right or not, Okanye uqonde unya uqondanga. those in the bride Abo abakumtshakazi will light up bazokungqamana with the promise nedinga and what God has said. nalento uThixo ayithethileyo. He's not going to look at you and me Akazujonga wena nami and our churches and your churches. namabandla ethu He is ibandla looking lakho. at those in the bride. Jonga abo abakumtshakazi. Amen. Those in the bride. Abo abakumtshakazi. You may see a lot of failures, Ungabona ukusilela but okuninzi. those in the bride Kodwa abo abakumtshakazi will line up with the word. ngabantu abazongqamana nelizwi. It's like Pastor Beckett once says. Mana nento ekuthiwa nguMalusi Beckett. He says, when you drive in Cape Town, Uthi xa uqhuba apha eKapa you see a lot of problems. ubona ingxaki ezininzi. You see Wallaston Ubona iWallaston with all the broken pipes and drains. needraini zonke ezigqabhukileyo. You see all the potholes. Ubone zonke yonke imingxunye esendleleni. Go and see everything that you may want to change. Yonke into ongathanda ukuyibona. Says, but to see the beauty of Cape Town, Kodwa kuze ubone ubuhle baseKapa you must climb up Table Mountain. kufuneka unyukele ngasentla
enhla kwentaba efanele When you etafile go on Table Mountain, ungaphezu kwentaba you see etafile no pothole there. awuzubona When you imingxunya look endleleni. at Cape Town from the Table Mountain view, Ungajonga iKapa kusukela phezu kwentaba you won't see no potholes. awuzubona imingxunya You won't see endleleni. no broken trains. awuzubona You iidrain just see the ezidabukileyo. beauty of Cape ubona Town. nje ubuhle To basekapa see the beauty of the bride, ukuzibona ubuhle you must bomtshakazi come up higher, brother. unyukele ngasendla You must get to heavenly places. Ufikele kwindawo If you semazulwini are still walking down here, awusohamba apha you will phansi see all these sorts of problems. uzobona zonke ezi But ngxaki once you climb up higher, unganyukela you won't ngasendla see no problem in the awuzubona message. ngxaki You will emyelezweni see the beauty of the uzobona bride. ubuhle bomtshakazi Amen. amen God is not looking the way me and you are looking. uthixo akajonganga ngendlela We mina need nawe to sijonga look ngayo the way God looks. kufuneka sijonge ngendlela uthixo ajonga ngayo Brother Brian, God bless you. thixo usikele mzana ubrian I was blessed on Sunday bendisikelekile ngecawe when Brother Brian umzana ubrian traveled from where he was suka kulaa ndawo ade to kuyo go and attend the service. ukuzayokhonza phaa epinoni And he was on his way to Cape Town. esendleleni yakhe zekapa I said, I've got somebody that's going to amen if ndinayo umntu nobody's ozothi going to amen uma ngekho umntu ozothi amen if phaa nobody's going to amen. God bless you, Brother thixo Brian. usikele mzana ubrian Amen. In the book of 2 Chronicles, encwadini ezikronike zesibini chapter 3, sahluko sesithathu in verse 1. inkolo luqala 2 Chronicles chapter 3, izikronike zesibini in verse zesithathu, 1. zesibini Yeah, 2 Chronicles, zesibini sahluko sesithathu Yeah. inkolo luqala verse 1. inkolo luqala It reads as follows. ifundeka kanje Then Solomon began to build the house of the Lord at Jerusalem in Mount Moriah, where the Lord appeared unto David his father, in the place that David had prepared, in the threshing floor of Onan the Jebusite. uSolomon waqala ukuyakha indlu kaYehova eYerusalem entabeni yeMoriya apho uYehova wabonakala khona kuDavide uyise endaweni awayilungisayo uDavide esandeni sika-Onan umyebusi. The Bible is specific iBhayibheli ichanekile where icacile it was built. apho eyakhelwa khona itempile It was in Jerusalem, kwakuseYerusalem not just at Jerusalem, hayi eYerusalem nje qha but in Jerusalem, kodwa eYerusalem in that spot kulaa ndawo where Mount Moriah is, apho intaba uMoriya ekhoyo where the Lord had appeared to David. apho inkosi yabonakala khona It was kuDavide the place yayindawo of the appearing of the Lord. eyokubonakala kwenkosi That's where it was built. kulapho yakhelwa khona Amen. The place indawo that David has prepared. uDavide ayilungiseleleyo So God, ngakho uThixo in building this house, ekwakheni lendlu is showing that He uyabonakalisa gave the material wanikeza izakhono for how this house must be built. ezokubana lendlu kufuneka yakhiwe It was kanjani not what David chose. yayingekho ngalento uDavide It was ayifunayo not what David desired. yayingenanto yokwenza nalento uDavide It was the ayinqwenelayo material chosen by God. yayizizakhono okanye impahla uThixo ayezinyulile azikhethile It was revealed yayitshiliwe the place indawo where it had to be built. apho kumele yakhelwe khona David had no choice. uDavide wayengenakhetho Solomon had no Solomon choice. wayengenakhetho The place indawo where it had to be built apho kumele yakhelwe khona was chosen by God. yayikhethwe nguThixo The pattern indlela of yokwakha how the temple should be built ekuthi umnquba kumele ube njani was not how Solomon would design it. yayingenanto yokwenza nokubana uSolomon ufuna ukuyihlela It was kanjani God. So yayinguThixo the pattern, ngakho indlela the yokwakha place, the indawo material izakhono was chosen by God. zazikhethwe nguThixo Amen. So if we are the house ngakho thina uma siyindlu that God builds, uThixo the ayakhayo material for that house izakhono zalandlu has to come from God. kumele zisuke The kuThixo place where it is built indawo lapho has yalikhiwe to come khona from God. kumele isuke The kuThixo material, the impahla pattern, indlela yokwakha how this house is built, indlela lendlu omele it's yakhiwe not going to ngakhona be man's ideas. ayizuba izindlu ngamahlenge ihlelo It lomntu has to come from God. kumele iphume kuThixo Mount Moriah, intaba we uMoriya know that was a place siyazi indawo where leyo Abraham went apho abraham anyukela to offer khona Isaac. ukuyonikela It was a uIsake place yayindawo where God created apho uThixo adala a khona spoken word ram. inkunzi egushe edelwe It was a
Yeah. eyadala khona inkunzi egusha A spoken word ram. inkunzi egusha edolwe A ram ngelizwi not born inkunzi egusha by engazalwanga by mother sheep and father sheep. ngumama ugusha notata ugusha But a ram kodwa that was yayinkunzi spoken egusha by God, eyayidalwe which nguthixo was a type eyayingumfanekiso of Christ on Mount Calvary. kakrestu ekhayikhayi So Moriah ngakho was a imoraya type of Calvary. yayimele ikhayikhayi Calvary is ikhayikhayi the foundation. siseko Calvary, ikhayikhayi Christ in Calvary ukrestu is sekhayikhayi where we must be built. kulapho kumele sakhele You khona can't come and walk with God awukwazi ukuzohamba and you've never nothixo visited Calvary. ungandwendwelanga And ikhayikhayi you can never visit soze Calvary undwendwela and ikhayikhayi remain the same. ushiye kufana You see some people when they Uyabona walk abantu xa in this behamba Christian olu journey, hambo still lwesikrestu having the old life, besanoboma you budala realize they've betaphela never visited abakaze Calvary. bandwendwela They've ikhayikhayi never met with Calvary. abakaze badibane Because the nekhayikhayi prophet says ngoba umprofethi you uthi can never take a soze journey uthathe uhambo to uye Calvary and ekhayikhayi remain the same. ushiye kufana Our walk uhambo starts lwethu at Calvary. luqala ekhayikhayi Amen. amen It starts at Calvary. luqala ekhayikhayi You can't just come and join this walk. awukwazi ukuhamba nje uzoba lilungu You lolu can't hambo just come and make it a fashion. awuzuza nje yenze ibe You into can't just come zokuphelo and become a message awukwazi believer ukuza nje and uzizile still ikholwa live your myalezo old filthy life. uqhubeke uphila ubomi bakho You obudala need a bomdaka Calvary first. udinga ikhayikhayi kuqala Where your life must apho change. ubomi bakho kumele Where your butshintshe nature must apho imvelo die. yakho kumele ife And that's the difficult part. iyona ndawo enzima People ke don't leyo want to tie to abantu something. abafuna ukufa kuqobo lwabo They give God rooms banikeza uthixo amagumbi in their hearts. enhliziyweni But zabo there are other rooms kodwa akhona amanye they don't allow amagumbi him in. abangamvumeli ubana angene kuwo You have not met Calvary. awukadibane Once ekhayikhayi you meet Calvary, ungadibana you nekhayikhayi open every door of your uvula heart. wonke amasango Christ becomes emagumbi akho welcome uthixo in wamkeleka every door of your heart. kwiingcango zamagumbi akho onke asenhliziyweni Amen. amen If we are the house uma siyindlu that must get this glory, okufuneka ifumane oluzuko we must be built on that same funeka foundation. sibe sakhelwe phezu kwesiseko esifanayo It is because this house kwenxoba lendlu was built in that foundation yakhiwa kwesasiseko that God could come uthixo wakwazi and ukwehla fill it with glory. akwazi ukuyizalisa ngozuko Amen. amen It was not built on men's ideas, yayingakhelwe ngaphezu kwengcingane zabantu but it was on the finished work of kodwa Calvary. yakhelwe kumsebenzi ogqibeleyo wasekhayikhayi It was not built on what I think and how I see the word. yayingakhelwanga kwiimbono zokubana ndibona njani ilizwi okanye No, it ndilikholwa was kanjani built on the finished work of Calvary. yayiyakhelwe phezu komsebenzi ogqityiweyo That's where we wasekhayikhayi must be built. kulapho kumele The sakhelwe Bible khona says ibhayibhile ithi we are built on the sakhelwe foundation of kwisiseko the prophets and the sabaprofethi apostles. nabapostile Amen. amen Then we know who our prophet is. siyazi nokubana ngomphi umprofethi wethu Now we know which house we are in. siyayazi indlu esiphansi kwayo We are not the house of Paul. asiyondlu kapawulos We are thina not the house of the of Irenaeus. asiyondlu ka-irenius We thina are of the house of Branham. singowendlu kabranham Amen. Those of the house of Luther abo abendlu kaluthela can get in, bangangena even though they were still smoking a pipe. nangona betshaya usikilidi Because in their day, ngoba ngomhla the wabo father of the house utata wendlu was yabo allowed to do that. wayevunyelwa ukuyenza loo nto Not in Thixo the wam. house of Branham. kodwa hayi endlini kabranham The standard went higher. isilinganiselo sanyula In the house ngasentla of Branham, endlini the kabranham house has gone the standard has gone very high. isilinganiselo sinyule ngasentla And we need to meet that standard. kufuneka sidibane nesa silinganiselo So why we must die to self. yikho kumele sife kuqobo lwethu Paul says, pawulos uthi I have laid the foundation bekile iseko as the wise master builder. njengomakho Let everybody take heed how he buildeth thereof. okhalifile nabani na makaqaphela ubana wakha kanjani phezu kweseko Amen. You can't build on any other foundation awunokwakha ngaphezu kwesiphi na than what iseko which is laid. ngaphandle kweso And sibekweyo Christ comes and says, nokrestu ufika athi upon this rock phezu kweli I will lwalo build my church. kweli liwa ndizolakha ibandla This lam church eli bandla
Because it's a prophetic class of ngenxa people. yoba liqela labantu When I abalobuprofeto say this church, I don't mean Nxa ndithi Creford Day. elibandla ndithi I mean ngeCreford Day. Omega Pride. Ndithetha ngomtshakazi wokugqibela Because it's a prophetic class of ngoba people. liqela labantu It's abesiprofeto built upon the rock. lakhelwe phezu It's kwedwala built upon akweliwa revelation. lakhelwe phezu kwesitshilelo Brother, mzalwane if you don't have appetite for uma revelation, ungenayincasa isitshilelo I wonder if you are part of the Omega Pride. ndiyazibuza ubana uyingxenye nayo Because the umtshakazi Omega Pride people wokugqibela ukuthi abantu are a bomtshakazi prophetic wokugqibela class of people. liqela labantu They are besiprofeto built on the foundation bakhelwe phezu of kwesebo revelation. They esesitshilelo live in the realm baphila of kwizinga revelation and elesitshilelo vision. nombono These people aba bantu in the Omega Pride, umtshakazi wokugqibela Brother Branham tells them, umzabram yabaxelela don't ever underestimate the importance of revelation. ningalinge nijongele phansi amandla esitshilelo In fact, he says, Ngokwenene I uthi, can never uthi overemphasize soze sikwazi ukugxininisa the importance of ngokugqithiseleyo revelation to you. ukubaluleka kwesitshilelo It means kuwe more to you than your life. uthatha kaninzi kuwe kunobomi That's what this church is built yikho eli bandla lakhelwe upon the rock, phezu kweliwa upon the phezu revelation. kwesitshilelo We are built on that. sakhelwe kuloo nto Amen. amen Now, when we go to the Old Testament maxa siyakuthemende endala and we see how this glory came, sijonge ukubana olu zuku lweza kanjani it gives us an understanding sinikeza uqonda of the events of today okweziganeko eziqhubekayo ngoku and understand nokuqonda what has happened in our ukuba day. yinto enenzekileyo kumhla wethu We see in the Bible siyayibona ibhayibhile when Moses went into the mountain umose enyuka entabeni to receive the law, ukuze amkele umthetho he was accepted by a cloud there. wafika wamkelwa lilifu pha And he stayed there for 40 days. wahlala pha okwensuku ezingamashumi amane And when he came back, esiza there was glory in his face ngokukho uzuku ebusweni bakhe until people could not look at him kwade kwanzima ubana abantu bamjonge ebusweni because of the glory that was ngenxa covering him. yosuku olwalumngqungile The Bible tells us in isibhalo the sasixelela book of Exodus, encwadini yemfuduko chapter 16, sahluko 16 when Moses umose was speaking about the manna ethetha ngemana that was going to fall from heaven. eyizokwehla isuka emazulwini You know the manna, uyayazi imana and that hidden manna, la mana which efihlekeleyo is the rock beneath the rock, okuliliwe eliphansi kweliwa which is angels' food. okukutya kwezithunywa It was going to rain from heaven. yayizonetha isuka And emazulwini Moses was telling them nomose wayemxelela as to how it's going to happen ukuba for each day. izokwenzeka njani mihla ngemihla And what, the double portion they were going to get on the 6th day, nesabelo esiphindwe kabini which was a abazosifumana portion for the 6th day and the 7th day. okwakusisabelo esomhla wesithandathu In nowesithenge verse 9, it umqolo says, wesithoba ithi that's Exodus 16. Exodus 16 When we get to verse 9, asifika umqolo wesithoba after he had told them emveni ubani baxelele about how all this manna is going to ukuba happen, yonke le mana kumele yenziwe kanjani says, and Moses spake unto Aaron, ithi wathi uMoses ku-Aroni say unto all the congregation of the children of Israel, yithi kwibandla lonke lonyana bakasirayeli come near before the Lord, sondelani phambi for kwayehova he hath heard your murmurings. ukuba ukuvile ukukroka kwenu Amen. He hath heard their murmurings. wayevile ukukroka kwabo Says, and it came to pass, as Aaron spake unto the whole congregation of the children of Israel, that they looked toward the wilderness, and behold, the glory of the Lord appeared in the cloud. ke kaloku xa wayethetha u-aroni kwibandla lonke lonyana bakasirayeli bakhangela entlango nabo ubuqoqoli bukayehova bubonakala efini The glory of the Lord uzuko lukayehova was in the form of the cloud. lwaluze ngesimo selifu That was in the Old Testament. kwitestamente endala It was in the form of the cloud. lwaluze kwimo yelifu Amen. When God uthixo was raining manna from heaven, enethisa imana esuka emazulwini which was the spiritual food in due season, okwakukukutya kwamoya ngexesha elifanelekileyo that brought down the glory of God. kwazisa uzuko likathixo ezantsi Even though they were murmuring, nangona bebekrorha but because God was raining his nxa manna, uthixo wayenethisa imana yakhe how he was raining his word, nangona wayenethisa izwi his lakhe word comes with izwi glory. lakhe liza nozuko Amen. And that glory olaa zuko was in the form of a cloud. lwalukwimo yelifu Amen. The glory of the Lord uzuko lwenkosi appeared in the cloud. lwabonakala elifini In Exodus chapter 40, kwi-exodus 40 when Moses umose
was building the tabernacle, esakha umnquba and he built the tabernacle esakha umnquba according ngokwale to ndlela the pattern of God, abone ngayo eboniswa ngayo nguThixo according to how God told him, ngokwendlela uThixo amcele ngayo even how he arranged the furniture nangona wayebeke impahla zeni zomnquba inside the tabernacle. phakathi komnquba It was as how God has spoken to him. wayeyibeke impahla ngokwendlela uThixo amcele One ngayo day we'll preach on that furniture. ngenye imini sizoshumayela ngala We'll mpahla preach on those verses. sizoshumayela ngeza Because zitsha each of them ngoba esinye nesinye it was sisitsha meaning something. sasithetha into ethile Each of them was ministering. zonke zazilungiselela Right from the first one, kususela the kwesokuqala present altar, ifinyela until you sobhethu get to the holies of holies. ukusukela kwingcwele Each kangcwele was preaching. kweyintshumayelo Amen. So Moses arranged ngakho them umose wazilungisa according to how God said. ngokwendlela uthixo athethe ngayo And the last thing, nento yokugqibela the last thing into yokugqibela that Moses brought, umose ayizisayo after he finished the emveni tabernacle, ukubana egqibile ukwakha umnquba he built the tabernacle, wakha umnquba finished the tabernacle. wawugqiba umnquba The last thing to be brought into in yokugqibela eyaziswayo was the Ark of the Covenant. yayiyitshe He yomqophiso brought in the Ark of the Covenant wazitshe yomqophiso right inside the house. phakathi komnquba And in verse 34, umqolo 34 after the ark was put inside, emveni kokuba umnquba itshe seyibekwe when ngaphakathi Moses had built the tabernacle umose sewakhile umnquba according to God's command, ngokomyalelo kathixo and the ark was now put netshe inside, seyibekwe was ngaphakathi between the wings of the cherubims. yayiphakathi kwempiko zamakherubhi And then verse 34 says, umqolo 34 uthi then a cloud covered the tent of the congregation, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Verse 34. igcine njengoko uyehova igcinwe njengoko uyehova wamwisela uMoses umthetho ngako wayibeka uAaron phambi No, we are in kwesingqino Exodus 40. 40. Exodus chapter 40, yeah. Yeah, I think you are in 16 there. In verse 34. umqolo 34 Then a cloud covered the tent of the congregation, and the glory of the Lord filled the tabernacle. ilifu layigubungela intente yokuhlangana ubuqawuqawuli bukayehova bawuzalisa umnquba Amen. Are you getting it? niyayifumana na A cloud, ilifu a cloud ilifu covered the tent. layigubungela indlu And that intente cloud landlu was the glory of the Lord elalifu yayiluzuko that likathixo filled the tabernacle. elazalisa umnquba But look at this. kodwa jonga lena It did not come ayizanga when Moses was still building the apho tabernacle. umose esawakha umnquba And the ark netsheya was not put in ayibekwanga during the building. ekwakhiweni The ark kwetempile came itsheya under yeza the wings of the cherubims ngaphansi kwempiko at the zamakherubhi finishing of the building ekugqitshweni kwesakhiwo as the last thing. njengento And yokugqibela when the ark was back itsheya seyibuye in the iziwe finished tabernacle, umnquba ogqitshiweyo then the glory of the uzuko Lord lukathixo ke ngoku filled the tent lwazalisa intenti in the form of a cloud. kwimo yelifu When the house was finished indlu segqitshiwe and the word came in fullness, nelizwi laza when ngokugqibeleleyo the house was finished, indlu yagqitshwa that's when the word comes in fullness. kulapho ilizwi isa And when the ngokugqibeleleyo word has come in nelizwi fullness, qalise then ngokugqibeleleyo the glory of the uzuko Lord lukathixo ke can ngoku come down. luyehla Not while it's still being hayi built. apho And the siyisasakhiwa ark is not under the cherubims. ayikho phansi While it's still being built, the isakhiwa word is not in its izwi fullness. aliko While the kwalo house is still being built, indlu isakhiwa it's when it is finished. kulapho segqitshiwe Then the word comes to fullness. ilizwi lize kwengqibelelo ke ngoku And the glory of the Lord nozuko lukathixo comes down. lwehle phansi That's in the tabernacle of Moses. kwithabenakile kaMose Amen. That was in the tabernacle of Moses. yayi kwithabenakile kaMose In the temple of Solomon. kwithempile kaSolomon In the book of Chronicles. encwadini ezikronike 2 Chronicles. izikronike zesibini We read in chapter 3 verse 1 fundile kusahluko sesithathu how the kumqolo wokuqala. foundation was built. Ukuba isiseko sakhiwa kanjani Now let's go to verse 5. masiye kumqolo wesihlanu 2 Chronicles izikronike zesibini in verse 5. kumqolo wesihlanu And this isahluko sesithathu. temple of Solomon le tempile kaSolomon was built yakhiwa by the material prepared by David. ngezakhono impahla ezazilinikezwe And nguDavide it was built by the son of David. yakhiwa ngunyana kaDavide This temple le tempile was built by the son of David yakhiwa ngunyana kaDavide with the material ngezakhono that the father has prepared. utata ayezilungiselele This tabernacle lo must be nquba built by the son of kumele David. wakhiwe ngunyana kaDavide
with the material ngezakhono that the father is prepared. utata azilungiseleleyo Not just any son of David. hayi nawumphi na unyana It was kaDavide. not just any son of David. Yayingengomphi It na unyana was kaDavide. Solomon, the YayinguSolomon son of David, unyana who's kaDavide going to the throne. oza etronini The one who went in the lo throne waya in the etronini golden age. kwisigaba segolide It is the son of David unyana who kaDavide goes to the throne oya etronini in the millennium, Kwimillennium. in the golden age. kwisigaba That's the segolide one Nguye ke that lowo must build this omele house. akhe lendlu Amen. I believe you are catching it. njengoba nayifumana Amen. In 2 Chronicles chapter 5, kwizikronike zesibini isahluko sesihlanu in verse 1, umqolo wokuqala thus all the work that Solomon made for the house of the Lord was finished. And Solomon brought in all the things that David his father had dedicated, and the silver and the gold and all the instruments put ye among the treasures of the house of God. waqishwa ke wonke umsebenzi awawenzela indlu kaYehova uSolomon uSolomon wazingenisa izinto ebezingcwalisile uDavide uyise nesilivere negolide nempahla yonke wazibeka ebucwaneni bendlu kaThixo. Now you read chapter 3 and chapter 4. Ufunde isahluko sesithathu nesahluko You will sesine see as he's building it, uzobona xa ewakha he also puts things, ufika abeke nezinto pha furnitures according to their impahla places. ngokwendawo zazo And the things that were put there nezinto ezibekwe pha were the things yayizizinto that David had sanctified. uDavide ayizingcwalisile Not filthy things in that temple. hayi izinto ezimdaka kula It's tempile sanctified things, zizinto ezingcwalisiweyo dedicated things. izinto In this house of God, you won't find no filthy things. awunofumana izinto ezimdaka If there's a filthy thing, Uma kukho into it's not emdaka, part of the house. ayiyonxenye yendlu It's not part of the house. ayiyonxenye If you yendlu find somebody walking in sin, Ufumana umntu he's not asesolweni. part of that house. ayonxenye yalandlu No filthiness was found in there. akho bungcolo obufunyanwe pha It was sanctified. ayingcwalisiwe Amen. amen And verse 7, umqolo wesixhenxe you see verse 1, yabo umqolo wokuqala it's finished. gqitshiwe The house was finished. indlu yagqitshwa Everything was put in. yonke into yabekwa phakathi Verse 7, umqolo wesixhenxe and the priests brought in the ark of the covenant of the Lord into his place, to the oracle of the house, into the most holy place, even under the wings of the cherubims. For the cherubims spread forth their wings over the place of the ark, and the cherubims covered the ark, and the staves thereof above. Verse 7 and 8. bayingenisa ababingeleli itsheya yomnqophiso kaYehova endaweni yayo endaweni yezihlabo endlwini engcweleni kangcwele phansi kwamaphiko ekherubi ngokuba ikherubi zaye ziwolule amaphiko phezu kwendawo yetsheya ikherubi zayisithelisa itsheya nezibonda zayo ngaphezulu. You see, verse 1, Yabona umqolo wokuqala it's finished. ugqitshiwe Temple is finished. tempile igqitshiwe And everything is put in its place. nayo yonke into ibekwe ngokwendawo But yayo. verse 7 and 8, Umqolo wesixhenxe when it nowesithoba. is finished, Xa then segqitshiwe the ark is brought in. itsheya iyangeniswa ke The ngoku. ark was the last thing Itsheya into yokugqibela to be brought in. ukungeniswa And that ark nala tsheya had to be under the wings of the kumele cherubims. ibe ngaphansi kwamaphiko The ekherubi. ark was standing Itsheya for ibekwe the restoration of the word imele ukubuyekezwa kwelizwi in its fullness. ekugqibeleni The kwalo. word is restored Ilizwi when liyabuyekezwa the building is finished. inquba xa ugqitshiwe. That's why Yikho you are the only people on the face of the earth. nini nje abantu abaphezu kobuso When I bomhlaba. say you, Manxazili I nina mean the Omega Pride, nje umtshakazo ogqibela. the living descendants. Abaphilileyo abahlala abaphilileyo. When the mighty angel came down, Thina sinamandla they sehla. are the only people Nini nje that have seen the open book, abafike babona incwadi the ark eshiliweyo. restored. Itsheya inkobiso ibuyekeziwe. It was the last thing. Yayinto yokugqibela. We're getting somewhere. Sifikela kwindawo The ethile. last thing that is brought in Into yokugqibela engeniswayo. when the building is finished. Umnquba xa sewugqitshiwe. Because the glory of God Ngoba uziko can't lukaThixo come if that building is not awukwazi finished. ukungena kwesa sakhiwo But the ngaphandle glory kwesa of sakhiwo God sigijwe. Uziko Can lukaThixo never be there awukwazi if the ark ukungeniswa. is not Uma there. itsheya ingekho pha. The ark must come back Itsheya first. kumele ibuye kwakhona. And then the glory of the Lord will come down. Uzuko lungeni luze kwakhona. Oh my. And you see who brings the ark? Yabona ubona ngoba nozisa itsheya It must be the priest. kumele ibe ngababingeleli.
David uDavide caused some people to die ubiza abanye abantu ukubana wenza abanye abantu bafe because Ngenxa yokuba- he was trying to bring the ark wayezama ukuzisa itsheya not in the right order. hayi ngokolungelelwano Not in the right order. hayi ngokolungelelwano. Verse 13. Nkolo 13. And it came even to pass, as the trumpeters and singers were as one, to make one sound, to be heard in praising and thanking the Lord, when they lifted up their voice with the trumpets and cymbals and instruments of music, and praised the Lord, saying, For he is good, for his mercy endureth forever. That then the house was filled with a cloud, even the house of the Lord. Kwathi ke abavutheli bamaxilongo nemvumi bavakalisa njengamntumnye ngazwinye bedumisa bebulela kuYehova. Bathi ke bakuphakamisa ilizwi ngamaxilongo namacanci nangempahla zokuvuma nangokumdumisa uYehova besithi ulungile inceba yakhe inkunaphakade yesuka indlu yazala ilifu lendlu kaYehova. Catch this, church. Fumana lento bandla. Music Umculo was brought in order waziswa ngolungelelwano. when the word Ilizwi was brought in order. emveni ukubana libekezwe ngolungelelwano. You can't have the word in order Awukwazi ukuba And the music is out of order. ngolungelelwano. when the word is in order. Uma izwi It lisengolungelelwano straightens the music uyaqandisa and make the nomculo. music to be in Wenza order. nomculo nawuze ngolungelelwano. Amen. When you see the music out of order, Ungabona umculo you must check ongaqondanga. if the word is in order. Hamba ujonga la ntshumayelo ubaniqondile na. Because when the word is in order, Ngoba izwi liqala it corrects ngolungelelwano. the music Iyaqondisa and put the nomculo. music in Ibe order. nomculo ngolungelelwano. You see what the problem is? Yabona ingxaki If iphi? the music is out of order, Umculo check the ungaqondanga. word. Jonga izwi. Because when the word Ngoba is in izwi order, liqalise it's bound to ngolungelelwano. correct the music in order. Libatshelela ukubana liqondise nomculo. And the glory of the Lord Ngosuku lwenkosi follows the landela music in order umculo ohamba ngolungelelwano. to bring God down. Uthi xa These zanzi people Abantu. were singing as one. babecula njengabantu abanye. The music was in Umculo order. Just like wawungolungelelwano. on the day of Njengomhla Pentecost, wePentecost. when he came down Apho in the esenza. tongues of fire, Apho they ngenxa were in yomlilo. one accord. Babekumoya mnye. Amen. Amen. We are not told about preachers here. Asicelwanga abashumayeli The lapha. trumpeters Abadlali and bamacango the singers, nabaculi they were praising God as one. babedumisa uThixo nje bebanye. Let the music, brother, Umculo mzalwane comes in the right order. uyeke uze ngolungelelo And the oluqondileyo. church recognize Nebandla liqaphele that part of the ministry. esasabelo solungiselelo And they sing bakwazi to ucula. bring down the glory of Uza God. phansi uzuko lukaThixo. Watch God comes after Jonga that uThixo esehla phansi to kuphansi speak. ukuze azothetha. You have invited him to come Nimemile and speak. ukuze azothetha. It's not confusion. Ayikho The Holy ubhideka. Spirit is not grieved. Ongcwele The Holy awukhulekanga. Spirit is happy. Ongcwele uwonwabile Then he comes uyavuya. and speaks. Xa esiza ezothetha. Then it says, Ithi ke ngoku. then the house was filled with a cloud, Ithi indlu yazala ilifu even the ilifu house of the Lord. lendlu kaYehova. It says in verse 14, so that the priest could not stand to minister by reason of the cloud, for the glory of the Lord had filled the house of God. Ababingeleli ababa nakuma balungiselele ngenxa yelifu ngokuba ubuqaqolo bukaYehova bayizalisa indlu kaThixo. The glory of the Lord Usuku had lukaYehova filled the house of lolu God. luzalise indlu kaThixo. How did that glory come? Lweza kanjani In the olwazuko? form of the cloud. Ngemo yelifu. When did it come? Lweza When kanjani? the house was finished. Indlu seyiqitshiwe. Not in the first year, Hayi kunyaka wokuqala. not in the second Hayi year, kunyaka wesibini. not in the fifth Hayi year, kunyaka wesihlanu. not in the sixth Hayi year. kunyaka At wesithandathu. the end of the seventh year. Ekupheleni komnyaka It wesixhenxe. was at the end of the seventh year Awusekupheleni konyaka wesixhenxe. Amen. that he came down. Apho wehla khona. It took 7 years to Kodwa build wathi that iminyaka house. enyaka esixhenxe To uze build wakhiwe that landlu. temple. Uze wakhiwe At lambuka. the end of the seventh Ekupheleni year, komnyaka esixhenxe.
Then that's when the house was kulapho ke finished indlu egqitshwa and the khona ark was put back. necheya The buyekezwa word in fullness. izwi ligqibelele Trumpeters and the singers. abadlali Were in the bamacango right namaculi order. nabaculisi babeme ngolungelwano Music in the right umculo order. uhamba Then the ngolungelwano cloud ilifu came down lehla to that house kulandlu as the glory of God. njengosuku lukaThixo. Amen. I've showed you Ndikubonisile in Moses. kuMose, I'm showing you ndiyakubonisa in Solomon. kuSolomon. And it's following the same pattern. Ihamba kwindlela It's efanayo, following the same order ilandela ulungelwano olufanayo in both Moses kuMose and Solomon. nakuSolomon. So if we see Uma sicula how it happened indlela in the Old sibona Testament, indlela kwenzeka ngayo kuTestament endala, God does not change. uThixo He's akatshintshi. the same yesterday, today, and Uyafana forever. izolo namhlanje The Old nakunaphakade. Testament Testament is endala a shadow of the New Testament. Testament We entsha. get to see what's coming in the New Testament by looking at the Old Testament. kuTestament endala. In the New Testament, Testament entsha we see him siyambona blessing them in the ebasikelela in the upper room, kwigumbi langaphezulu coming in the clouds of in the tongues of fire. esiza ngelwimi zomlilo. It was so powerful Yayinamandla kakhulu. until Peter could go so bold. Petros wade wahamba And ngokuqiniseka when he speaks to the people, xa ethela he nabantu says, "Look on us, jongani kuthi, look on us." jongani apha He kuthi. was so sure he's Wayeqinisekile carrying the word of ngoba God uphethe izwi likaThixo. until his shadow Wathi isithunzi was sakhe healing the people. sasiphilisa imilwelwe. The angel of the Lord Thunywa was sikayehova moving around them. sasihamba kunye nabo. And Paul Paulos started the ages waqala izigaba under that zamandla same power. phansi kwalamandla He became afanayo. the first messenger Waba sithunywa to the sokuqala Gentile churches kwibandla lezigaba under that zenhlanga same power. ngaphansi kwalamandla afanayo. But the power started to leave, Kodwa amandla aqala ke ukumka, started to go. aqala ukuhamba. Right from the first church age, Kususela kwibandla where he lokuqala. says you've left your first love. Aphe sithi nilushiyile uthando lokuqala. Now that power of God Manje lamandla was kaThixo leaving. ayesebashiya. And it went on, Aqhubekeka, went on, aqhubekeka. until it came to Laodicea, Athi afikelela where eLaodicea. Christ was outside the church. Apho uKristu wayengaphandle It kwebandla. was Ichabod. Yayingu-Ichabod uzuka lusekho Amen. lumkile. You could not find nothing good Wangakwazi ufumana into that enhle was spoken to Laodicea. eyayingathethwa ngeLaodike. Now this was at the Manje end lena isesiphelweni of the seventh church age. sesigaba sebandla lesixhenxe. At the end, Esiphelweni and people would think abantu bacinga that it's been defeated, ukubana yoyisiwe. but God was building his Kodwa pyramid uThixo house. wayesakha indlu yakhe pyramid. Was building his pyramid house. Wayesakha indlu yakhe pyramid. At the end of the seventh church age, Ekupheleni kwezigaba zamandla in the lesixhenxe. Omega bride, Umtshakazo wokugqibela. Zerubbabel was uZerubabel promised that he's wathenjiswa. going to bring the headstone with a crying of grace, grace. ilitshe lembhombongo likhala Not just grace, hayi but ngobalo with nje grace, grace. kodwa ngobalo oluphindwe At kabili the end time, ngexesha lokugqibela bringing back the headstone. ebuyekeza khona ilitshe The prophet lembhombo says, uprofethi as uthi the bride nears him, umprofethi esonde as the body, as the bride, umthakazi the body umzimba nears the headstone, esondela kwilitshe she's going to lembhombo be so much like him. uzokufana kunye But in naye the Omega bride, kodwa umtshakazi she's wokugqibela not nearing the headstone. akasondeli kwilitshe She's lembhombo not hayi nearing the headstone. akasondeli kwilitshe The lembhombo headstone ilitshe has lembhombo become one. selifike labalinye lomzimba Christ has come to lizile unite with the bride. ukuzomanyana They have nomtshakazi become one bafike babanye at that age. esasigaba And the last thing to put in the house into yokugqibela oyibekayo is endlini the roof. luphahla Then it's finished. ibe igqitshiwe You build the foundation. wakha You iliseko build the walls. wakha You amadonga open the windows. wafaka Then you amafasitela put the roof, nawubeka the uphahla head, inhloko the headstone, ilitshe lembhombo coming to a finished house siza kwindlu egqitshela at the ekugqibeleni end of the seventh church age. ekupheleni kwezigaba zamandla Then senxe at that time ngelo comes xesha Revelations 10. kudle usitshilelo seshumi Are you following the pattern? uyalandela na indlela Then yokwenza comes Revelation 10. kuze ke ngositshilo What seshumi does Revelation 10 usitshilo say? seshumi uthela uthini And I saw the ndabona mighty isithunywe angel esinamandla coming down from heaven, sisetla suka emazulwini clothed with a cloud. sithiwe wambu ngelifu When he's coming down, xa
esehla He's coming down with the cloud. uwehla ethiwe Because in wamukelifu the tabernacle ngoba of emnqubeni Moses, he kaMose came in the cloud. weza ngelifu In the temple of Kwitempile Solomon, kaSolomon, he came in the cloud. weza ngelifu When they were finished building, at begqibile the ukwakha end of 7 ekupheleni years, kweminyaka now esithenye at the end of the manje 7th kupheleni church kwesigaba age, here the samasesithenye mighty nazi angel, uthixo he samandla comes down sehla with the cloud. ngelifu 1 foot on the sea, olunyawo phezu 1 kolwandle foot on the olunyawo land, phezu and he's komhlaba carrying a book. uphethe incwadi What was the last thing yayinto to yokugqibela bring to the tabernacle? ukuzisa What emnqubeni was the last thing yinto to yokugqibela bring to the temple? ukuzisa emnqubeni Ark, the itsheya book. incwadi When he comes down in Sehla glory, what is the last thing, Yinto brother? yokugqibela. He's carrying a book. uphethe The incwadi restoration Ukubuyekezwa. of the full word back to elisekugqibeleyo the church lisise with ebandleni his glory. nosuku lwakhe And the last day, ngomhla wokugqibela he's coming with the glory. uza nozuko Amen. He's carrying the open book. uphethe incwadi What evuliweyo is that book for? yintoni laa ncwadi It's izokwenza for the ntoni living descendants. yeyabahlala the aphilileyo Omega bride umtshaka zokugqibileyo to eat zokugqibela ukuzatshe And become like him. afane And naye live forever. aphile And ngunaphakade get the faith afumane to live ukholo this earth lokushiya lo without mhlaba seeing death. engabonanga kufa Brother, we still believe. zalona sisakholwa I don't know how many funerals I've angazi seen. abangaphi I don't know how many funerals I've seen. angazi imingaphi imingcwabo How many endiyabonayo funerals I've attended. ingaphi imingcwabo endiye But I ndakuyo still believe. kodwa There are people ndisakholwa I'm looking at abantu that endibajongileyo are part of the rapture. abayinxenye There are yokuyo people I'm looking abantu at endibajongileyo that will escape this earth abazophunyuka lo without mhlaba seeing death. bengabonanga We are kufa living under that promise. basiphila phansi Because kweladinga the glory of ngoba God uziko has lukathixo come in so greater lize ngendlela in this enkulu Omega bride njanga than zokugqibela it was at the day of Pentecost. phezu kulaa mhla wepentecost In the Alpha Church, kwibandla lokuqala he has come down. wehlile Look at this, I'm closing. jonga le nto ndiyavala The Bible says, ibhayibhile ithi when you see him xa nimbona come down esehla in that cloud, kwela lifu look up, jongani phezulu for your redemption ngoba ukuhlangulwa kwenu draweth nigh. sekusondele Amen. Am I right? ndiqondile na Why is that? kutheni Why? kutheni Your redemption draweth nigh. kuthiwa uhlangulwa kwenu sewusondele Because redemption ngoba ukuhlangulwa has got 3 works. kunezinyathelo ezintathu There's 3 works in redemption. kwemisebenzi emithathu When he died on the cross, esife it was not the time engelo xesha to look up. elokujonga phezulu Redemption was not drawing nigh ukuhlangulwa yet. ongekasondeli Because that was just the purchasing part. kwakuyisabelo It sokuhlawulela was still just the purchasing part. kwakuyisabelo sokuhlawulela For 7 church kwisigaba ages, samandla it xhenxe was not the time engelo to xesha look up. elokujonga The phezulu redemption was not nigh ukuhlangulwa yet. ongekasondeli Because that was the mediatorial ngoba work. ingumsebenzi wokungxengxeza But when he does the last kodwa xa part, esenze but sokugqibela when he comes down as the kulapha mighty esiza angel, njengethuyo carrying esinamandla the book, ephethe he's incwadi doing the last part, wenzisa the sokugqibela claiming work, umsebenzi full wokubanga redemption. uhlangulwa When that olugqibeleyo xa happens, isenzeka then leyo those people that are abo alive bantu at abaphilileyo that time ngelo xesha can look up. bangakwazi ujonga phezulu Redemption ukuhlangulwa throweth nigh for them. sondele Oh, we kubo are living in the hour siphila kwiyure of full redemption eyokuhlangulwa for okugqibeleleyo these bodies. kule mizimba Full ukuhlangulwa redemption okugqibeleyo for our souls. kwimiphefumlo He yethu has done all 3 works. wenze yonke le misebenzi He's emithathu completing it in our day. uyawugqibezela kumhla When he's wethu claiming those that are xa his. ebanga abo bangabakhe The 3rd work of redemption umsebenzi wesithathu has wokuhlangulwa happened. sewenzekile The glory has come down. uzuko lwehlile This is the hour. yiyure ke lena We must look up. kufuneka sijonge phezulu Let me tell you something. mandixele into ethile I'm going to preach it ndizoyishumayela and preach it ndiyishumayele until you believe it. ude I'm uyikholelwe going to preach it ndizoyishumayela and preach it ndiyishumayele until you catch it. ude I'm uyifumane going to preach it ndiyishumayela until you change ude to utshintshe become what we are preaching. ube yile nto I'm not esishumayelayo going to stop. We're andizuyeka going to say it, brother. zoyithetha I can see at times ndiyabona it's amaxesha coming over the heads. ngaphezu We're not going to stop it. We're going to preach it until you become ude ube what we are le preaching. nto sishumayelayo God bless you, church. ndiyaqonisekelela
Nisikelele bandla. God bless you. Nisikelele. The tabernacle of God Ngoba kaThixo is with men today. unabantu The namhlanje. tabernacle of Ngoba God kaThixo is in men today. usebantwini Let's namhlanje. rise to our feet. Masiphakame inyawo zethu. Let's get to our time of prayer Ixesha lomthandazo. as we give God the hands of Thixo praise. izandla. When you pray to Him tonight, Awuthandaza kuya ngosuku namhlanje. you are praying to God Uthandaza kuThixo. who's tabernacled in us. Ofumana He's indawo not yokuhlala far. kuyo. Akekho kude. He's not a figment of imagination. Akayo ngcingane. He's real. Ungowenene. We're going to say it until you see it. Sizoyithetha uthi He uyibone. is real. Ungowenene. And He's here tonight. Kulapho usuba namhlanje. Amen. Amen. Let's sing that song. Culela culo. Amen. He's here right now. Ulapha ngoku. He's here right now. Ulapha ngoku. He's here. Ulapha. And to set the captives free. Ulapha uzokhulula abakhonxiweyo. Oh, Jesus uYesu is here ulapha right now. ngoku. Jesus is here right now. uYesu ulapha Just before we get to a time of prayer. phambi kokubana sifikele kwixesha lomthandazo. Amen. Okay, let's sing this one. Let's sing this one. Let's sing He's here. Jesus is here. He's here to set the captives free and to make the captives free. Amen. Do we have that song? Yes, we have that song. Do we have it? Okay. Jesus is here right now. Who can put it on for us? He is here to meet your needs and to set the captives free. Oh, Jesus is here right now. Oh, Jesus is here right now. Oh, Jesus is here right now. He is here to meet your needs and to set the captives free. Oh, Jesus is here right now. Okay. I gave you the key. Now I need the voice. Manje nifuna iphimbo. I gave you the key. Now I need the nice voice for people to be able to sing it. Okay. They don't want to sing that one. Let's sing Elijah's God is here. He's here. Amen. Elijah's God is here. Amen. I want us to speak to a God that is here tonight. Funa sithethe noThixo olapha namhlanje busuku. I'm going to sing this on Sunday before Ngicula lena before ngecawe. I preach when my voice is still right. Ngingashumeli iphimbo lami sekondile lise When my voice is still Iphimbo right, lami lise I'm right. going to sing it. Ngizoyicula. Amen. Because I'm giving you the key, but you're not Nginikeza putting the ikey, voice. Kodwa liyifumani. Let's sing that one. He's here. Masicule leyo. Is here, Elijah's God is in us today. Oh, He's here to do whatever we say. Behold, the blood of Christ in full array is here. Elijah's God is here. He's here. Elijah's God is in us
she speaks, and demons flee before his holy mouth. Oh, behold, the bride united with the maid is here. Elijah's God is here. Let's get to our time of prayer. Masifike ixesha lomthandazo. Let's speak with our mate. Masithethe nomlingani wethu. Kanye nawe Nkosi yami Mihla yonke, okanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, mandihambi mihla yonke, kanye nawe Nkosi yami. Ndlela inohlupho noma ide, Nkosi yami, noma iya ekokota, ngiye nawe Nkosi yami. Indlela inohlupho noma ide, Nkosi yami, noma iya ekokota, ngiye nawe Nkosi yami. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, mandihambi mihla yonke, kanye nawe Nkosi yami. Namhla ngiya ujumoya uthandaza, Nkosi yami, ngiyacela mangihambe, kanye nawe Nkosi yami. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, mangihambi mihla yonke, kanye nawe Nkosi yami. Let's bow our heads, Sithobise inhloko zethu, close our eyes. sivala amehlo wethu. Ask Brother Joseph to step forward. Sacela umzana uJoseph aze ngaphambili. He's going to close the service in prayer. Uzosivalela umhlangano ngezwi It's lomthandazo. a prayer of our heart Umthandazo wenhliziyo that zethu. Jesus will keep us close to Him, Thixo asigcine sikufuphi naye that we may move with Him ukuze sihambe naye every step of the way. lonke inyathelo lendlela. Amen. Oh, I think my brother is carrying a baby there. Ah, amen. We are depending on Him as a never failing God. Sixhomekeke kuye njengoThixo ongasileliyo. We are walking as one with Him Sihamba kunye naye in this hour. kule yure. Let's bow our heads, Sithobise inhloko zethu. close our eyes. Sivala amehlo ethu. The brother will close the service Umzana uzosivalela umhlangano ngezwi in the word lomthandazo. of prayer. Ngezwi lomthandazo.
wish to ask, dear God Father, we know it's not by accident, Lord, but you already foreordained before the foundation of the world, Lord. It will be like that today, dear God Father. We thank you, Lord. Father, may you, Lord, touch every one of us, dear God Father, as we are dismissing, dear God Father. May you, Lord, protect us, Lord, as we are going home, dear God Father. We pray also, Lord, as we are tichinamatira tensa masiboso kuti miJehovha mwari wamasimba mubatsire mufundisi wedu mwari wamasimba wose baba, mumudzoredze simba rese rabuda mwari wamasimba, mukuparidza kwese kwaita mwari wamasimba. Tiziva kuti zviri kwazvo baba zvinobva kwamuri baba, hazvingobvi baba mukuda kwedu tensa masimba, asi miJehovha zvinhu zvamama makatichengetera tensa masimba nguva yese mwari wamasimba, muchiri pachizvarwa chino mwari wamasimba, chemutumwa chinomwe mwari wamasimba, pazvaakubhidhenuru baba tensa masimba, kuti tigutsikane tizive zviri kwazvo kuti ndimi zviri kwazvo mwari mupenyu baba, makatisa mukati mezvarwa chino nechinangwa mwari wamasimba wose baba. Mwari wangu kumusoro kudenga ndanyengetera baba tensa masimba kuti Jehovha rudo rwenyu Jehovha wamasimba rutifukidze baba, rufambe baba pakati pedu mwari wamasimba wose baba, chitibatsirai chititungamirai baba pachakuparadzana mwari wamasimba, zvisangogumira pano baba asi zvive nesu baba, zvigare nesu mwari wamasimba nekose kwatichaenda mwari wamasimba wose baba, kusvika nezuva iro tenzi ramasimba ramuchasangana navatsvene venyu mwari wamasimba. Nanamati baba pandakumbikidza zvese baba, in the mighty name of Jesus Christ Father as I pray, amen and amen. God bless you, saints. Kansikele bangcwele, You may take your seats. Amen. ningathatha izichopho zenu. We thank the Lord Sayibulela inkosi for his mercy and grace, ngenceba zakhe nobabalo lwakhe for his love upon us. ngothando lwakhe kuthi. Amen. I believe Sister Berry Ndiyakholwa uSister Bere has traveled back. She's back. Amen. ubuyile kakuhle. Maybe something held her. We were supposed to talk in church tonight. Bekufuneka sithethe enkonzweni. Amen. So we thank God Ngakho siyambulela uThixo that he has carried her. uba uye wamthwala uThixo. On Friday, ngoLwesihlanu we're going to go to Stellenbosch. sizawubheka eStellenbosch. Amen. It's been a long time Lixesha elide kakhulu. since we've had the service where we normally have it. Sagqibela ukuba nenkonzo kulaa ndawo esiqhela ukuba nenkonzo We're kuyo. going to have it on Friday. Soba nayo ngoLwesihlanu On Saturday, ngoMgqibelo amen, do we have your song practice? We've got music practice sizoba nepractice yomculo at 1 o'clock. ngo-1 At 1 o'clock, ngo-1 then we're going to have the youth, sizoba nenkonzo yolutsha both senior and junior, abadala nabancinci at 3 for 3:30. ngo-3 for 3:30. So when the music finishes, Ngakho umculo xa uphela we will be transitioning to the youth. sizobe singena kwinkonzo yolutsha. Amen. Yeah, it looks like we've made it a full weekend. Siyenze aba yimpelaviki egqibeleyo. On Sunday, Ngecawe we're having 2 services soba nenkonzo ezimbini because it's going to be communion. ngoba soba nesidlo somthendeleko. Amen. Then on Sunday, Ngecawe the committee of Easter ikomiti yepasika must give full updates kufuneka isinikeze ingxelo epheleleyo on Sunday ngecawe for the plan of Easter, ngehlelo lepasika because we've got only 2 Sundays here. ngoba sinecawe ezimbini nje qha. It's this Sunday Ile cawe sikuyo and the other Sunday. naleya enye Then we are in Easter. sibe ke kwinkonzo So yepasika. this Sunday, Ngakule cawe we want the committee to give us the full update sifuna ikomiti isinikeze i-update as to egqibeleleyo how things are happening. ukuba izinto zizokwenzeka kanjani. So maybe we must have a meeting where I'm also in it Mhlambe kufuneka sibe before we come nomhlangano before Sunday. We can talk on the chat. endizokwazi ukuthi ndibane kunye nabo singakwazi ukuthetha. And then the one for June Le kaJune is already late. sele ilate Things must be in motion izinto kufuneka zibe sezihamba ngoku at high speed ngesantya esiphezulu kakhulu because June is around the corner. ngoba uJune usekoneni. Amen. June is around the corner. uJune usondele. Now may God bless you, saints. Thixo anitsikelele bangcwele. Take the name of Jesus with you. Thatha igama laYesu uhambe nalo. Let's help each other Masincedaneni to drop the people quicker ukuthutha abantu in their places. siba sendaweni zabo. May God bless you. Thixo makanisikelele. Let's dismiss from the front. Masiphume kusuke lapha I phambili. think I've announced everything, right? Yeah. Let's dismiss from the front. Siphume kusuke lapha phambili. God bless you.